joan da. Jakin, hilebeteak eman ditugu lantzen gehu prestatzen gaur zugoi aurkeztekoa izateko. Eta badakigu herrikan zaudetela ikusteko. Beraz, ez ezagun denbora gehiago aldurik eta ez txiki txal zaparra handi bateko. Mirariak egiten ditu. Jendea denboran atzera eta aurrera eramaten du. Historiako garai batetik bestera. Ea bilbida egun zure herrira itzultzeko. Iran, Muntzat! Iran! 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 Lagundu! Iran! Iran! Lagundu! Iran! Begira zen oroko paisaia polita noski, jaikoak egin du hemen dagoen guztia, natura, paisaia izatea, ongi zaindu behar ditu, horretarako paisaia ez dugu kutsatu da, dakina pasarela bilitea dira. Kontu, zorko zuetzen zuga behar, bota onduzuna, hasen hemen. Barkatu, idame ikusi zuen. Zer esaten ari zara? Nor dakia mori? Barkatu ez dut izetan. Hauzia, inoz ez zabenak idameta zen eta onzerrengot ba. Bueno, ondarrura jati lortu betot eta bakeik ez dut eukiko lortu arte bakarrik barabe.
than can ever be seen, or to do than can ever be done. There's far too much to take in here, more to find than can ever be found. The sun rolling high, the sapphire sky keeps great and small on the endless round. It's the circle of life. Iako bigoneak asmatzen duten eta ondarrure buelta etxe lortzen dute. A ber, LNK, 8, 5, 6, 3, 3. Revisar garrafa en azúcar pi, amor y palabra esa piedra de arpico mate. Contenta en sus vecinas de su acabe de cuarta noche. Auga, girando en una llegada que se estelezar y a rezar un tal cargado y siento de tan solo madrid. ¡Logali! ¡Logali! ¡Filtra! ¡Filtra! ¡No, que hermana! ¡Logali! ¡Logali! El hombre de Cro, el hombre de mar, el hombre de León, el hombre de Cromañón, el hombre de Cromañón está hecho de latón, está hecho de latón, papá, el hombre de Cromañón está hecho de latón, está hecho de latón. En la antigua prehistoria, 200 siglos hacia atrás, cuando existió lleno de gloria, un hombre se llega a cantar. Usaba sus patas traseras y sus harapos de bisón cuando empezó su gloriosa carrera, el famoso hombre de Cromañón. El hombre de Cro, el hombre de mar, el hombre de León, el hombre de Cromañón, el hombre de Cromañón, el hombre de Cromañón está hecho de latón, está hecho de latón, papá, el hombre de Cromañón está hecho de latón, está hecho de latón. Su amorcito, eres más guapa que un bambú. Si no descansaba en la cueva, en la pared pintaba un mural, que mi Goya ni Picasso ni el Catalino pintaban igual. El hombre de Cro, el hombre
Barkatu, dinamik utzi zu. Ez du zefonatu izen hori. Galdera bat egin aldizutik. Bai, noski. Santiago erazeko bideagoa, da? Bai, dinamik entzun izan duzat, hortik gure ezkio Santiago jaten dara. Horrekat, zetxe jarraitzeko. Bueno, dinamik uste eman zuetan dinamik beramien aurrera eta aldaberiketarien dorteko neure bien. Neurea kontura baina nolako da kiramotikoa? Oso berezizera zelan ezango zu da pertsona bat de buru. Bueno, beti aterki modarune. Egitxetan berezizera eta kontratuko zaberaren. Ez dakit noiz pasengo den baina neure kontura. Banoa Santiagoko bidea bezen duten prezio bidea jarraitzera. Kilometro asko ditut oraindik eta. Agur! Ai, bidai honbat. Take the map and find where the Cirque du Soleil is. Good morning, sir. Yes, please. Good morning, sir. Do you know where the Cirque du Soleil is? Yes, of course. It is in Hyde Park. The best way to go there is by tour. Take out and get out in Hyde Park exit. It's exactly in front of the convention. Thank you for your help, sir. Amazing game of light and sound. Settle in and enjoy the Cirque du Soleil show. Ladies and gentlemen, we are proud to present to you the incredible performance Cirque du Soleil.
Zazpimendeko gaude gure loretan sasi irrintzi olio eletan bulo marmario garrasi aizeren bata brisa galena gaungan dibiak nasi Şarketan lare zuri beltzetan Arratz gozoen gazi Aitxan sorik ez baten Zer izonegaren zazi landatu du amindegi muturrean agarran dande ertzetik arroz sustraia berriz lurrean bihotzestea ez du berdurez esku baten aburrean Ertso berria jartzera noa Bere gingar laburrean Nola malruko bat insuritzen Itxasoaren aburrean Eguzkiaren Al fin eureun dormatxi, amen gaurean ikoli klase, gaureka latraba tuizeta gaurean zirkuelezi, ez ditxotzen irtuen. Ibiltzen ez dotean susmoak daukaguren patrua itxasoa
There's nothing left, there's nothing right, there's nothing wrong. I'm one and two, I'm all yet none of you. The truth, the lie, the tear, the laughter, the hand and the empty touch. Here I am alone, waiting for the curtain call. An ordinary man can die. I'm every man. I'm any man. Dida, Dida, la nuit, allons, tu vas, tu creux, et toi, c'est bien, qui reste silence. Hoy en este lienzo de dolor, un ámbulo sin mapa ni brújula. La dulce locura, mi solo refugio, nazco en la sombra del payaso. Dida, Dida, la nuit, allons, tu Antzerkiari amaiera ematen joateko aurkezpenak egingo ditugu. Txalo bero bat, Ane Etxebarria, Nora Palmero, Urtza Girra, Ramata Kanbaia, Maia Larinaga eta Andrea Martian Geluko, Arrantzalea. Aider Beitia, trapezista. Aitor Valle, Jainkoa, dantzaria eta arrantzalea.
azafata eta dantzaria. Vanessa Rimacuna, circo azafata eta dantzaria. Olivia Salazar, circo azafata eta dantzaria. John Martínez de Lugo, gizon ingelesa eta dantzaria. Julia Monteastegi, emakume ingelesa eta dantzaria. Oierre Txaburu, polizia ingelesa eta dantzaria. Hernán Domínguez, Gida, Egiptoko esklaboa eta dantzaria. Eider Solabarrieta, gore. Artenik Txalo Gero bat koreografia arduradunei. Enar Eranbaki eta Andraiz Agirre. Eta Iñaki Zabaleta aurkezlea eta frailea. Gaurko ikuskizuna bukaera emateko eskerrak eman nahi diegu antzerki hau prestatzen lagundu diguten guztiei. TBH-ko ikasleei fondoa egiten laguntzeagatik, Gotzon Izagirreri artesoarekin emandako laguntzagatik. Xabi Sánchez zaindu eta argi tresna guztiak utziagatik, Lorelei Marian eta Maika Ligarbiketarekin emandako laguntzagatik. Nerea Gaza, Laura Pérez, Indar Azpiri, Ederne Bilbao eta Leire Bilbao arropak josten eta janten emandako laguntzagatik. Eta Naia Iparragirri eta Arteka eskola emandako laguntzagatik. Mila esker guztioi eta hurrengo arte.